azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akkin ara wen-id-awiɣ i tlemmast n ubrid. Ara d-nawi ladɣa ɣef temlilit ara d-yilin azekka gar terbaɛt la JSK akked Magra, di Magra. Ad nawi quelques détails, balak ur ten-teẓram ara, ad nawi fell-as, ad nawi, bien sûr, akk ayen yeɛnan tarbaɛt n la JSK i yerzan ar dihina ass-agi, tameddit-akini. Tamezwarut ara d-nawi kan timliliyin ara d-yilin azekka, ad d-yili la première journée, tilɣuɣa, donc l'USM Xancla contre Sṭif, umbeɛd Magra akked JSK, Lmuludya n Lezzayer contre l'ES Ben Aknoun, à huis clos ara tili temlilit-akini, la JS Saoura akked l'US Biskra, ad d-tili temlilit n Cclef akked Lmuludya Wehran di Cclef, ad d-tili temlilit n Lbeyyeḍ akked CSC. Donc, akka tettwalim, ad ɣibent snat trebbuyaɛ, l'USMA akked iɣenni n CRB. Ad ɣibent, axaṭer nutenti, tamezwarut n l'USMA ass-akini tettiki-d di la Super Coupe i d-yellan ɣef 7 tmeddit-akini, mazal ur nwala ara le résultat wanda tewweḍ temlilit gar l'USMA akked l'Ahli du Caire. Di l'Arabie Saoudite i d-tili temlilit-akini. Donc, voilà. Ma d CRB ad turar timlilit-ines n la Ligue des Champions, le premier tour. Donc, nettat qualifiée, c'est le deuxième tour. Qualifiée directement ɣer le deuxième tour. Ad nuɣal ar terbaɛt n la JSK, tessufeɣ-d ass-akini la communication n la JSK, ssufɣen-d ismawen n yimyuraren i d-ikonvuki Bouzidi. Tebɣam ad wen-ten-id-fkeɣ, Raḥmani, Ḥadid akked Ben Rabaḥ, tlata, donc, iɛessasen n les bois, rzan i tlata yid-sen ar dihina. Di la défense, ila Buḥkak, Neccaṭ, Dris, Mɛemmri, Ben Zayed, Geṭṭal akked Suyad. Umbeɛd, sin ɣer-s, di le milieu, Ben Dawed, Maɛṭellah, Ɛemric, Buxencuc akked Ayt Ɛetman. Di l'attaque, yella Buɛaliya, Reǧem, Mwaki, Matuti, Suba, Ɛemran akked Berkan. Donc, d wikini i yewwi yid-s ar dihina Yusef Bouzidi, ixeyyer-d ad yawi imyuraren akini, les 20 i sélectionnés. Wid iɣaben, bien sûr, ad wen-d-fkeɣ ismawen-nsen, Bumecra iɣab, Mendes iɣab, Muxtar iɣab, Axrib iɣab, Nayt Salem iɣab, Bellac iɣab. Donc, wikini akkit ɣaben, imyuraren akini. Timlilit, akken teẓram, ad d-tili ɣef 4 tmeddit, dihina, deg unnar n watmaten Bucellig de Magra. D timlilit imfaragen i d-désigner la commission d'arbitrage, tdésigner-d Buxalfa, Serraǧ, Uld Beslama akked Ɛwina. D wikini i d les arbitres, timlilit akini, donc, ara d-yilin gar la JSK di Magra. Ass-akini tarbaɛt n la JSK terza, tewweḍ tameddit akini ar dihina ɣer Ɛin Ulman, anda terza ar yiwen usensi umi qqaren Barakat Al-Andalus, dinna ara nsen, bien sûr, uqbel ad uraren azekka ɣef 4 tmeddit akked Magra, deg unnar, akka t-id-nniɣ, n watmaten Bucelli. Voilà, donc, d acu ara d-nini. Ad uɣaleɣ ɣer terbaɛt n la réserve la JSK, i irebḥen iḍelli dihna di Magra, terbeḥ 4 yiswiyen ɣer 1 zdat Magra, d iswiyen i d-yewwi Ɛeǧǧal di dqiqa tis 18 akked 48. Donc, c'est un doublé i d-yexdem Ɛeǧǧal iḍelli. Les U21, la réserve n Rabeḥ Ben Safi, bien sûr. Donc, première victoire dihina. Bukru yerna-d iswi di dqiqa tis 56. Malki yewwi-d iswi nniḍen di dqiqa tis 67. Voilà, donc, l'équipe la réserve tessefraḥ déjà, tefteḥ abrid, tefteḥ asalu bien sûr, i temlilit akini n Magra ara d-yili. Lɛeslama n wid i d-ikecmen di talwit, n wid d-ikecmen nniḍen, anwa ad d-ixemmen message, anwa ad d-asmen, Yeɛla Seklawi, azul, lɛeslama-k, merci pour le partage. Bla mzeyya, c'est avec plaisir, bien sûr, i d-ttuɣaleɣ dima ɣur-wen. Ad smektiɣ kan, la JSK texdem aṭas n les matchs amicaux, anda d-ufraren kra n yimyuraren. Buɛaliya, Buɛaliya, di les matchs amicaux yakini, yewwi-d rebɛa yiswiyen, yewwi-d contre Lɛumran, Suliman akked la JSM Béjaïa, un doublé contre la JSM Béjaïa, donc rebɛa yiswiyen. Ula d Matuti yewwi-d rebɛa yiswiyen, ad ten-id-smektiɣ kan. Matuti yewwi-d contre Lɛumran, contre Bizert, sin yiswiyen i d-yewwi contre Bizert, yewwi-d contre Club Africain. Donc, Matuti akked Buɛaliya, atna 4 buts i d-wwin. Neḍmeɛ tura, bien sûr, deg uḥric akini officiel, ad d-sawin iswiyen, ncallah. Voilà. Wiyaḍ nniḍen, wwin-d akkit, Belac yewwi-d sin yiswiyen, sur penalty i sin. Berkan yewwi-d sin yiswiyen contre Suliman akked Bgayet, la JSM Béjaïa. Ɛemran yewwi-d tlata yiswiyen i d-yewwi Ɛemran, yewwi-d contre Ariana di Tunes, Bizert akked diɣen la JSM Béjaïa. Nayt Salem yewwi-d yiwen, anwa nniḍen, Suyad yewwi-d yiwen, Msuba yewwi-d yiwen diɣen contre la JSM Béjaïa. Donc voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ. Ass-agi ffɣeɣ-d ar berra, ad d-xedmeɣ srid akini, en même temps ad wen-id-fkeɣ les informations yeɛnan akkit timlilit akini n la JSK ara d-yilin azekka. Neḍmeɛ imahat ad tt-id-tilivizin, ma yella kra ad tt-id-tilivizin, ad wen-d-nexdem azekka une information, ad ken-id-nxebber ma yella timlilit akini ad d-tɛeddi di tiliẓri. Voilà, donc, d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, l'essentiel, la première journée, neḍmeɛ la JSK dès la première journée ad d-tawi un bon résultat, au moins match nul, dihina di Magra. Ma ur d-terbiḥ ara, ilaq ad d-tawi, donc, ad d-tawi au moins le match nul. Ma ur d-terbiḥ ara, ad d-tawi match nul. U diɣen, c'est très important, la JSK mkul aseggas, akken teẓram, mi ara tebdu tilɣuɣa, i tettruḥ cwiya au ralenti, plus qu'au ralenti, txeṣṣer tiswiɛin. Donc, neḍmeɛ ad d-terbeḥ tikkelt akini. Daki di Tizi Wezzu yeḥma lḥal mačči d kra. Je ne vous raconte pas, yeḥma lḥal mliḥ daki di Tizi Wezzu. Atan lɣaci berra, qwan lɣaci berra, yeɛni ttṣehhiren, ttɣiman berra. Yuɣal-d lḥamu, yuɣal-d lḥamu, neḍmeɛ niqal ṣṣbeḥ akin ad d-iwet ugeffur, taggara ulac, ur d-iwit ara ugeffur. Atan ad wen-id-ssekneɣ kan akka, ad wen-id-ssekneɣ, donc, dakin anda nella, aql-aɣ di centre-ville. Voilà, tettwalim tturaren dihna warrac. Ma d dakin d centre-ville, d centre-ville, anda i d-nexdem le direct akini. Voilà, d ayen kan ara wen-d-iniɣ. Tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ. Aql-aɣ i lqahwa, yiwet lqahwa la place, d lɛada ad d-terzum ar dinna, ad teqqimem dinna ad teswem lqahwa. Tefteḥ iḍ kamel. C'est donc un établissement qui ouvre toute la nuit. Donc, akka d-tettwalim ar deffir-i, teɛmer ɛla kulli ḥal. Voilà, d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di direct nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Ulac la musique ass-a. Tanemmirt-nwen, ɛla xir. Bonne nuit. Iḍ yelhan, tirga lɛali.